I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, wear that thing. Pictures on my line, and you know. Cara mencuci tangan dengan 6 langkah adalah sebagai berikut. Cara untuk batuk yang baik dan benar yang pertama yaitu bisa menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung. Untuk yang kedua bisa menggunakan siku bagian dalam. Dan yang ketiga